emete muringamuri usuguru woche emete naende bichikonde ya county ya Rosiri, and I'm happy na this is no aligaiga chief no chigaiga we will enforce that law. Abantu bari usiye mutaralia woche amacha irane naye kikuwa gachire nyumba y'ibati kakiri mwe taromeke bugo amachati na tagutwa amnyo konsi kuchiralia wochiroje na mwenga te wa pastor na mbia muno sokora ndikwao ngalira banko ndagire mate ya nabora soje kugenda make sure mwali murasa amacha gotirina na lyago sogo chimitini akogendanse riro baine na litura nyorno na amache ke utuga kormiri sima tanyora amache naro onye maji tago soira baine kago soka ya ga swaroje agenda bugere ensi yaitu amatukagu cyantu bwatindage mwanchire ntebe yendo ya kabera bali ebibago bibiko na cha chipai